أيا نفس خافي ولا تأمني لهذه الحياة ولا تركني، وأي طريق بها تسلكين، وأين تريدين أن تسكني؟ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Лераме бусалба вежарий, лераме бусалба йижарий. Вай тахана дӀахьош йолчу хӀокху зӀенах: «افعل ما شئت كما تدين تدان», олуш Ӏеламчу нехан, вай салафашийн къовл ду иза. Хьайна луург де ахь, ахь динчуьнца бекхам хир бу хьуна. «افعل ما شئت كما تدين تدان», яъни хьадис ду иза, Элчано, Ӏалайхиссалам, аьллачу. Ӏеламчу нехан, ай салафашийн къовл ду: «الجزاء من جنس العمل». Бекхам ахь динчу хӀуманца хуьлуш бу. «الجزاء من جنس العمل», бекхам ахь динчу хӀуманца хуьлуш бу хьуна бохург, цуьнан далилаш, яъни хӀара къовл, салафийн къовл делахь, хӀара муфассирш, Къуръан тафсир дина Ӏеламчу нехан къовл ду иза, церан дош ду иза. «الجزاء من جنس العمل», иза оцу маьӀнангахь дуккха аяташ ду Къуръан чохь, АллахӀ Дала далийна. Бекхам хуьлуш буй гӀо динчун гӀонца бай? «هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟» Дика динчун бекхам буй диканций бай? И санна кхин а дуккха аяташ ду Къуръан чохь, бекхам АллахӀа динчу хӀуманца бар дуьйцуш. Цундела цу аяташийн маьӀнаш гулдина, цу аятийн маьӀнангахь аьлла салафаш: «الجزاء من جنس العمل». Бекхам ахь динчу хӀуманца хир бу. ДӀаяханчу хьалхара дарсехь вай дийцира: «الجزاء من جنس العمل», бекхам ахь динчу хӀуманца хир бу стаг нехан сий тӀе кхевдичахь, АллахӀа цуьнан сий тӀе кховдийдерг хилар. Цо нехан сий дохийчахь, Дала цуьнан сий дохорг хилар. Цо нехан сий эшийчахь, Дала цуьнан сий эшорг хилар. Цу тӀехь вай дийцарш царна дуккха масалш далийра. И дийцарш цхьа а чекх йоцуш дийнахь, бусалба адамашна юкъахь, вайна юкъахь эгаш хӀуманаш ду уьш делахь. Вай цхьацца масална хьадалош и дийцар хьаьжча, и дийцар царний вай ваьш цхьа барам туху. Цхьа мерг шаблон юьллу вай, хӀокху хӀуманна царний хьаьжча, аьлла. Шен масал хӀоттадархьама коьрта чохь, и саннарг шена хилла дуй хаийта. «افعل ما شئت كما تدين تدان». Хьайна луург де ахь, ахь динчуьнца хир бу хьуна бекхам. Таханлера дарсехь, кху хьехамехь, иншааллахӀ, вай эр ду цхьа кӀезиг «حقوق الوالدين», яъни ден-ненан гӀо хилар бекхамаш. Цунах цхьа кӀеззиг дийцарш хьахор ду вай. Дийцарш стенна дуьйцуш ду? «واقصص القصص», Дала дийцарш дийца хьайна. Оцу дийцаршкахь уьш кхетам чу бахка, самабовла, уьш хьекхаме хила, цара и дӀалаца, цара цуьнца шайн масал лаца. Вай даимна хьахош ма-хиллара Къуръан чохь, кхоалгӀа Дала дерриг дийцарш ду. И дийцарш, тахана цхьаволу стаг волу, даимна оцу хьехамашкахь цхьа дийцарш дуй, хӀара ца дуьйций, хӀоранна шена-шена луург дийца деза моьттуш. И дийцарш АллахӀа Къуръан чохь кхоалгӀа дакъа хӀунда дийцина, цу дийцаршийн маьӀна дацахьара? Оцу дийцаршкахь вайна боккха чулацам бацахьара, цуьнца вай масал лаца дезаш дацахьара, кхоалгӀа дакъа Къуръан чохь дийццал доккха хир дарий те дийцарийн чулацам? Дийцарш забаре дийцарш ма дац, и нах бело дийцарш дац уьш. Дегна а долуш, хилла а долуш, цу хӀуманна нах тешаш а болуш, вайна вешан дахарехь ваьшна масал лацийта ду иза. Изан, хьайн лераме бусалба вежарий, тахана вай хьахор ду عقوق الوالدين, ден-ненан гӀо хилар. И ден-ненан гӀо хилар хӀун ду те? Тахана вай дуй те ваьшна дуй хууш я ца хууш ден-ненан гӀо? Масане гӀофал ву стаг шен деца гӀо волуш, ненаца гӀо волуш, цунна шена и хаа а ца хууш. Цунна мотт а моьттуш, ша шен деца-ненаца дика ву, ша и вен ца вийчхьана. Яъни ша вен ма ца вуьйш и да, и легаш Ӏуьллуш вац ша шен нена. Охьайиллина бага буй ца биттина ас, яъни иза и ша ца дичхьана, цунна ша вон вац моьттуш. Яъни, хьайн лераме бусалба ваша, хьайн лераме бусалба йиша, ден-ненан дика хилар. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. АллахӀ Дала Къуръан чохь ташбихӀ ма чӀогӀа далийна, цаьршинна хьайн сийсазаллин тӀемаш хьалха охьатаӀадой хьайна. ТӀемаш хӀунда далийна? Яъни, алгӀазар тӀемаш охкийна, цхьа гуттар хьастаделча муха хир дара, цуьнан санна куц далийна Дала, хьайн куьйгаш охкаде, корта охьатаӀабе ца бохуш, واخفض لهما جناح الذل. Сийсазаллин тӀемаш, яъни цаьршинна хьалха къамел дайдарца, цаьршинна меттиг лакха хӀоттабарца. Ахь мел баккха безаш долу хӀума ду деца-ненаца болу дика хилар. Да. Ахь мел баккхийтархьама АллахӀа, масала, хьуна хьайн доьзалхо везар, хьайн лераме бусалба ваша, хьайн лераме бусалба йиша. Хьайн доьзалхо хьуна везар, иза Ӏеламчу наха фитри хӀума ду иза боху, яъни хьан амал царна долуш ду и Дала хьуна чохь кхоьллина. Хьуна лаахь, ца лаахь, хьо цунна дуьхьал валахь, вацахь, хьуна везаш ву хьайн доьзалхо, кӀант, йоӀ хила иза. Хьуна Дала велла волуш волу доьзалхо везар, иза фитри ду хьуна чудиллина Дала. Амма да-нана дезар касби ду боху Ӏеламчу наха, къахьоьгуш даккха дезаш ду иза. Цундела АллахӀ хьоьга къа а хьоьгуьйтуш, мел боккхуьйтуш ву хьоьга. Изан хьайн дай-наний хьуна дезий? Деза. Делахь, царна уьш безарехь къахьега дезаш ву стаг. Яъни, фитрехь массарна чудиллина дац иза Дала хьоьга къахьегийтархьама. Хьо шен омрана муьтӀахь вуй хьажархьама. АллахӀ Дала ша цхьаъ винчул тӀаьхьа Къуръан чохь уггаре доккха хир долуш долу хӀума Дела цхьаъ вар ду совгӀат. Уггар боккха мел болуш долу Дела цхьаъ вар, даржа дар Дела цхьаъ вар тӀехь хилар ду стагана. ШолгӀа Дала ша цхьаъ вар хьахийначу меттехь: وبالوالدين إحسانا. Шен ден-ненан дика хиларца аьлла хьахийна. Цуьнан мансаб йоккхаллин ду иза. Цул тӀаьхьа Дала уггаре боккха хир болуш болу мел ша цхьаъ вар хьахийна, шен дин даржа дар, шен тавхьид, Дела цхьаъ вар, дерриге дин чулоцуш долу хӀума ду тавхьид. АллахӀ цхьаъ вар, пайхамарш бахкийтар маьӀна. ХӀокху дуьнен чу вай дахар бахьана, хӀокху дуьнен чуьра вай деллачу ялсаманашка хьовзадар бахьана, иншааллахӀ. Иза дерриге а Дала цхьана тавхьид дуьхьа, шена Ӏибадат дайтар дуьхьа. Оццул доккха хир долуш долу Ӏибадат дар, Дела цхьаъ вар, и дерриге а оцу тавхьидал тӀехь шолгӀа догӀуш долу уггар доккха хӀума, цул доккха хиллехь АллахӀа и далор дара, АллахӀа шолгӀа цигахь далийна шайн дений-наний дика хилар далийна. Изан, хьайн лераме бусалба ваша, хьайн лераме бусалба йиша. Цхьана дийнахь Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цуьнан заманахь хьаьж деш, тӀаваф деш, хьаьжцӀан гондахь цхьа стаг вайнера цуьнан, шен нана гий а йоьллина. Шен гихь нана а йолуш, гонаш дохуш лаьтташ, воьдуш. И гонаш бохуш волчу стаго шен тӀаваф дина ваьлча Ӏумаре хаьттинера: «Я Ӏумар, шен ненан хьакъ дӀаделлий те, хӀара шен нана гихь лелош ву-кх ша кхуза хьаьжцӀа?» «Валлахи, кху хьаьжцӀан новкъа тӀехь ахь и дӀасийгча, кху хьаьжцӀан ахь тӀаваф дайча, со хьайн нене гий йоьллина. И елла дӀаяллалц йисина хан чу ахь и гихь лелийчи, хьо вечу дийнахь цо цкъа а доккхуш шен кийрара хьо охьаволчунна цунна хилла долчу лазарх, цхьа Ӏоза делла цунна кийрара даьлча, а меха ма дац ахь динарг». Ӏумар ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху. Изан вай наной гий боьхкина лелаш дац вай. И гий йоьллина ахь лелийчи, хьо цкъа а кхочур волуш вац хьайн нанас хьуна динчу совгӀате. Амма хьо деца-ненаца гӀо хилахь, الجزاء من جنس العمل. Бекхам ахь динчуьнца хир бу хьуна. Хьуна фитратехь дукха везаш хила болуш болу хьан доьзал, кхана Ӏуьйре хьайн мостагӀа хилча охьакхалур волуш ву хьуна. Даьлча, вай дай цхьа дийцар ду, баккхийчара дуьйцуш. Цхьа вон кӀант хиллера деца вон волуш, дена могӀа еш, дена дуьхьал дош дохьуш, дас аьлларг ца деш, Далла Ӏеса волуш. Оцу кӀентан жима кӀант дуьнен тӀе ваьллера, и кӀант хьоьстучу хенахь дас даима карахь шен кӀентан кӀант хьостуш, оцу дедас олуш хиллера: «Дади чӀирхо ву хӀара, дади чӀирхо ву хӀара». Яъни хьастар оцо доккха масал делла вайна, вай баккхийчу хӀунда делла нахе дӀа а луш, и дийцар хӀунда деана? Вайна цунах масал хилийтархьама. Дадин чӀирхо ву хӀара. Яъни, шен кӀант шена Ӏеса ву, дедена и кӀентан кӀант кхин а чӀогӀа хӀунда веза? Шена тӀехь деш дерг цунна дӀадоькхур долуш долу дела. ЧӀирхо ма ву иза дадин. Дадин чӀирхо ву хӀара. Яъни иза, и санна долуш долу дийцарш жайнеш дуьзна ду цунах. Адамийн маттанашкахула даьржина ду и къамел. Делахь, хӀора а, со а, хьо а, хьоме бусулба ваша, хьоме бусулба йиша, вай цуьнгахь масал оьцуш ца хилахь, эрна дийцар хила довр ма ду иза. Тахана вайн хила деза цунах масал оьцуш, дадин чӀирхо ву. Яъни, хӀора вай дайшца, вай дай-наной, вай куьзганаш ду шуна. Куьзган чу хьо чу хьаьжча, хьо ма го хьуна. Ахь деш долу хӀума го хьуна цу чохь. Оцу кеппара кхана Ӏуьйранна хьан тӀаьхьено, оцу куьзган чу ахь деш дерг санна, хьан тӀаьхьено хьагойтур долуш ду хьуна хьайн деца-ненаца дерг. Амма кхидолуш долу къинош Дала цхьадерш гечдеш ду, цхьадерш къинхетам беш ду, вуьшдерш Ӏазапца дӀадохур ду, дӀадерш гечдина дӀадохур ду, или къематдийнахь Ӏазап лур долуш ду. Амма деца-ненаца вон хилларг АллахӀа ша дуьнен чу чӀир оьцур ю, эхартахь Ӏазап лур ду ша. Дуьнен чохь чӀир оьцур ю ша цаьргара, эхартахь Ӏазап лур ду ша. نسأل الله العفو والعافية. Хьоме бусулба вежарий, деца-ненаца вай дика хилар, деца-ненаца вай гӀиллакхе хилар, оьзда хилар, кӀеда-мерза хилар, и хьуна хьайна мел а боккхуш, хьо хила а везаш долу хӀума ду, фарз, ваджиб долчух ду иза. Ӏайниййан, хӀоран тӀехь дерг ду иза. Вай тахана хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу хан чохь деца-ненаца хьо дика хилар, ден-ненан хьо муьтӀахь хилар, цу хӀумано хьуна мела а луш, цу хӀумано хьо декъал а веш, хьо деца-ненаца вон хилча, и бекхам хьуна Дала ахь динчуьнца беш ма бу кху дуьнен чохь, чӀир оьцуш ю адамера. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-аллара, ТӀабараничо шен жайничу дийцина ду хӀара хьадис, قال صلى الله عليه وسلم: بابان معجلان عقوبتهما في الدنيا. Дуьнен чохь АллахӀ Дала шена Ӏазап дар адаман дуьнен чохь сихо еш ши хӀума ду-кх: البغي والعقوق. ТӀехвалар, цигахь лууш дерг зина дар, والعقوق, деца-ненаца вон хилар. И ши хӀума дуьнен чохь Дала чӀир оьцуш ду. Дуьнен чуьра хьо аравалале. Дуьнен чуьра хьо дӀавалале хьуна Дала гойтур долуш долу сурт ду и деца-ненаца вон хилар. Хьоме бусулба ваша, хьоме бусулба йиша, тахана и дай-наной вай ларам барца, вай уьш тергал барца, аттал ахь дикачу хӀуманна тӀехь и да-нана, масала, делхийнехь, цуьнгахь цхьана бекхам хуьлуш хилча, вочу хӀуманехь муха хир бу аьлла хета шуна. Вай хьалхалера салафу-салихь, цхьа дика стаг хиллера, Ӏелам стаг, Суфьян Саври, Суфьян Ӏуяйни, церан заман цхьа дика стаг хиллера, Ӏелам стаг, воккха Ӏелам стаг. Къанвеллачу хенахь бӀаьрса дайна хиллера цуьнан. Цуьнан бӀаьрса дайча накъостий и волчу баханчу хенахь: «Хьенех динарг, ма дукха Къуръан дешна стаг вара хьо тхуна, ма дукха Ӏилма хьехна стаг вара хьо, ма дика хӀума хьайгара даржийна стаг вара хьо, ма дукха Ӏилманца къахьегна стаг вара хьо, жималлехь, бераллехь, дуьйна массарна вовзарехь, ма дукха Делан некъахь ницкъ беш, къахьоьгуш, Делан некъахь къахьегна стаг вара хьо. Къанвеллачу хенахь хьан бӀаьрса дайна, тхуна новкъа дукха хала ду-кх и хьуна хилларг, Дала йоле дойла хьан бӀаьрса дар», — бохуш. Шега кадамаш беш, оцу бӀаьрсана нах хьаьвзинчу хенахь цо аьллера: «Валлахи, шен хӀара бӀаьрса довр дуй, хууш ма вара ша». Яъни хууш вара бохург ду. الجزاء من جنس العمل ду иза. Ша да вала а велла жима волчу хенахь нанас цхьаъ бен воцуш кхобуш вара ша. Шен кога хьала а гӀоьттина, ша жима стаг хилла нисвеллачу хенахь Ӏилма Ӏамо аравала лиънера шена, мехкашкахула волавала. Амма шен нана яра шена чӀогӀа сагатдеш, ша араволучу хенахь. Ялхаре чӀогӀа. Ша дӀа а воьдий мехкашкахула лелар шортта а хан йоккхуш. Ша цӀа веанчу хенахь шен нана бӀаьрзе, яъни дуккха шераш ду цӀа веача, шен нана бӀаьрзе карийнера шена, шена йилхина. Иза шена хаар дикачу новкъа тӀе ша ваханехь а, дуьнен чохь бекхам хир болуш долу ши хӀума ду элчано аьлла хилча, маца деана хӀара хьакхочур дуйла-м хууш вара ша. الجزاء من جنس العمل. Бекхам динчу хӀуманца бу-кх. Дикачу хӀуманна тӀехь елхийна цо нана. Яъни, шеца и дӀакъастарна йоьлхуш ю нана, цунна холчу хӀоьттуш, яъни, и ца везаш, я цо деш долу хӀуманна новкъа долуш йолчу, я цо дийриг хаза а хета оцу нанна. Цу нанна и веза а веза шен кӀант. Цо Муххале дика хӀума ду оцу нанна дохьуш дерг, Ӏилма Ӏамош, дин даржош ву иза, къахьоьгуш ву иза стаг. ХӀеттехьа и нана йилхина-кх цунна бӀаьрса даллалц, сагатдеш шен цхьаъ бен воцчу кӀантана. Эцу хӀуманна ша цӀа вирзинчу хенахь, дуккха шераш девлла, Ӏилма Ӏаме хьавеанчу хенахь, шен дана шена йилхина бӀаьрзе карийча, хиира-кх шена: «الجزاء من جنس العمل». Дика хӀума динера аьлла, Делан дин даржийнера аьлла, кӀелхьарвер воций ша, ша динчу хӀуманца шен бекхам дуьнен чу сихо йийр юй, ша Ӏилманах араваьлча, ша яйина йолу буьйсанаш, шен нана йоьлхуш шена тӀехь, дикачу хӀуманна цунна доӀанаш деш йоьлхуш ма ю иза. Иза, хьалераме бусулба ваша, хьуна муха хета, харцонна некъа тӀе а вахана, харцонна боьхаллица, гӀо дош дуьхьал олуш, зуда хьоьстуш, нана чехош, бер хьоьстуш, дена тӀе чехаш, деца-ненаца боьха гӀиллакх лелош, уьш белха а беш, дийнахь, буса а лелаш волу хьуна. نسأل الله العفو والعافية. اثنان يعجلهما الله في الدنيا. Шиъ ву-кх Дала чӀогӀа сихо еш кху дуьнен чохь боху. Ӏазап даларехь. البغي, боху элчано. Зина дар ду. وعقوق الوالدين, деца-ненаца гӀо дар ду. АллахӀна уггар ца еза юьхь ю дега-нене гӀо хьаьжна юьхь. Хьо оьгӀаз вахана а волуш дӀахьаьжна йолу юьхь АллахӀна уггар ца езаш йолу юьхь ю. نسأل الله العفو والعافية. Имамул Мунавичо боху, رحمه الله: رضا الرب في رضا الوالدين. АллахӀ реза вар ден-ненан реза дарца ду шуна. وسخطه في سخطهما. АллахӀ реза ца хилар и шиъ оьгӀаз хьуна дахар ду хьуна. Хьайна цхьа стаг Дела оьгӀаз вахана стаг галахь, цуьнан да-нана цунна оьгӀаз дахана ду-дац хьажалахь. Хьуна цхьа стаг декъала хилла ву-вац хаалахь, цуьнан да-нана цунна реза ду-дац хьажалахь. Эццахь хуур ду хьуна и стеган хьал. Хьалераме бусулба вежарий, الجزاء من جنس العمل, бекхам вай динчуьнца хир болуш бу шуна. Ахьа дина долчу хӀуманна оцу хӀуманца бекхам хир болуш бу, отражение. Яъни хьо куьзгана чу дӀа а хьаьжна, ахьа куьг айбича, ког айбича, ирх кхоссалахь, раз хьажахь, ахьа гайтина сурт хьагутту хьуна. Оцу кеппара ахьа деца-ненаца лелош долу хӀума, даиман хьайн хьаьжкӀа дӀа а яздай леладелахь, хьайн деца-ненаца ахьа мел лелош дерг хьан куьзга ду хьуна иза. الجزاء من جنس العمل. Ахьа динчу хӀуманца бу хьуна бекхам. Имам ГӀазаличо, رحمه الله, цо аьлла: آداب الولد مع والده. Доьзалхочун шен деца-ненаца долу гӀиллакх хӀун ду? أن يسمع كلامه, цуьнан къамеле ледогӀур ду, леррина. ويقوم بقيامه, и хьалагӀаьттича хьалагӀаттар ду. ويمتثل أمره, цо хьайга омра дечу муьтӀахь хилар ду. ولا يمشي أمامه, цунна хьалха ваьлла ца лелар ду, ден-ненан хьалха ца лелар. Цуьнан гӀиллакхаш долуш цо дуьйцуш. ولا يرفع صوته على صوته. Цуьнан аззал хьайн аз хьала ца айдар ду цкъа а. ويلبي دعوته. Цо хьайга кхайкхича сихо яр ду цунна жоп дала. И реза вар сихо яр ду. ويخفض له جناحه بالصبر. Собарца цаьршинна тӀам охьатаӀабар ду. Яъни цаьршимма хьайна дов дахь, гӀо дерг аьлчи, гӀо дерг царна лууш олуш ма дац, церан багара даьлча иза, мохь хьаькхча, оьгӀаз бахча уьш, хьо царна хьалха охьатаӀар ду. Ден-ненан хьалха охьатаӀар сийсазар ма яц, субхьаналлахӀ. АллахӀна охьатаӀар ма ду иза, хӀунда аьлча АллахӀа омра хьоьга дина хилчи: واخفض لهما جناح الذل, сийсазаллин тӀемаш охьатаӀаде цаьршинна. Ӏибадат шена деш ву боху АллахӀ. Субхьанал-Малик, АллахӀ ша воцчунна цхьанне хьалха охьатаӀуьйтуш вац, я лай. Делахь тӀемаш охьатаӀаде боху Дала. Шена корта охьатаӀабе боху Дала сужуд деш. Хьайн ден-ненан хьалха тӀемаш охьатаӀаде боху. Ахьа и ши тӀам охьатаӀийча АллахӀа. АллахӀан Ӏибадат деш ву хьуна хьо хьайн денний-нанний хьалха сийсаз ваьлча хенахь. Хьайн дас хьайна тӀе мохь хьаькхча, я нанас човхийча, хьо вела а велла, ахь цуьнан кога тӀе барт даьккхича, ахь цуьнан куьйга тӀе барт даьккхича, ахь цуьнан коьрта тӀе барт даьккхича. Субхьанал-Малик! АллахӀ Далла деш долу сужуд санна Ӏибадатехь ву хьо. АллахӀ Дала хьо хьайн ден-ненан хьалха охьа мел таӀий шен халкъ чу хьалавоккхуш ву хьуна. АллахӀ Дала шена деш долчу Ӏибадатехь дина, ахь деца-ненаца деш долу царна хьалха хьан куьйгаш охьатаӀадар. Корта АллахӀа шена охьатаӀабе аьлла сужудца. واخفض لهما جناح الذل, сийсазаллин тӀемаш денний-нанний хьалха охьатаӀабе аьлла. لا حول ولا قوة إلا بالله. Хьалераме бусулба ваша, хьалераме бусулба йиша. Хьуна хаийла, оцу дас-нанас хьайна дина долуш долу доӀа хьоьга кхочур долуш дуйла. Уггар Дала юкъахь пардо доцуш жоп луш долчу доӀанех ду дас-нанас шен доьзалхочунна дина доӀа. Дика хир иза, вон хир иза. نسأل الله العفو والعافية. Ибну Аби Дуньяс боху, Абу КъузаӀатах дийцира шайна. Цхьа къонах вара من أهل البصرة, Басра олучу гӀалара. قال, цо элира, оцу стага шена дийцира аьлла, Абу КъузаӀас дийцира. Оцу Абу КъузаӀат дуьйцуш хезира шена, боху Абу ибн Аби Дуньяс, رحمه الله, вай салафу салихь ву иза. مررنا ببعض المياه التي بيننا وبين البصرة. Шайний шаьш Ӏаш долчу чоьхьаршний Басрани юккъахь цхьана татолаш уллехула дӀадоьлхуш. فسمعنا نهيق حمار. Вир декаш, вир Ӏехаш хезара шайн гуш вир доцуш. Шаьш цхьа кечдеш тӀех долчу хенахь. Ӏехаш вир хезара шайн, гуш вир дацара цигахь. لا حول ولا قوة إلا بالله. فقلنا لهم: ما هذا النهيق؟ Цигарчу нахе, охӀлане хаьттира шаьш, и хӀун вир ду Ӏехаш дерг? Гуш ма дац цига цхьа а вир. قالوا: هذا رجل عندنا. Цхьа къонах вара тхо долчохь вехаш, элира цо. كانت أمه تكلمه بالشيء. Къайла йоккха гужмалле кхаьчна нана яра цуьнан. Нанас цхьа хӀума дийцара цуьнга, и дийца гӀерташ ца кхетара багахь кӀамс боцуш, яъни цергаш йоцуш йоккха стаг яра. Цо дуьйцучух ша ца кхетчи, انهقي نهيقك, Ӏеха хьо вирах, вир хьо ма дара олий, нениг вир алара цо. سبحان الله. فكانت أمه تقول, цуьнан нанас цунна алара: جعلك الله حمارا, хьох йойла-кх Дала вир олий, шена и массо а олу. فلما مات, цхьа хан дӀаяьлча и стаг велира. И велчхьана дуй, نسمع هذا النهيق عند قبره. Цуьнан кош уллехь вир Ӏехаш даим хезаш ду-кх тхан, كل ليلة, хӀора буьйсанна. АллахӀ Дала аят билгало йира оцу стагах, оцу Ӏаш долчу охӀлан церан заман чохь. Вир Ӏехаш хозуьйтуш цуьнан кош уллехь. АллахӀа нахана дина масал дара и, тахана вай хьовсийтархьама. Дас-нанас аьлларг, тахана дуьнен чохь, кош чохь Ӏазапехь кхаьчна оцу стаге и вир. Оцу вирал. Амма эхартахь доккхар дала Ӏазап ма ду цунна, نسأل الله العفو والعافية. Иштта, хьалераме бусулба вежарий, тахана ма дукха бу деца-ненаца цхьа а тергам боцуш нах. Вайн الدين يسر, дин атта дина вайн Дала. Хьайн хӀусамнанна коч эца, хьуна тӀехь ду иза, ваджиб ду иза. Наам. ЗӀе оьцу, мухӀар оьцу, езйо. Амма хьан нана, масаза хьайн хӀусамнанна коч оьцуш, нанна коч эцна ахь. Масаза хьайн нене хаза вист хилла хьо зудчуьнга хуьлуш. Яъни, Ӏади ма ду иза, хӀора дийнахь хьайн зудчуьнга хаза къамел до, вела, кхийжа кхийдо. Амма нана, ша цхьалхийтина ахь деношкахь вист ца хуьлуш. Я ахь хьайн зудчун тоьлларг дашо хӀуманаш оьцучу хенахь, хьайн нанна мел эцна ахь. لا حول ولا قوة إلا بالله. Цхьана стага дуьйцу, вай заман волу, деши духкуш вара ша. Цхьана Ӏелам стаг бо, цу стага дийцар ша дуьйцу аьлла, цу Ӏелам стага дийцина вай заман дийцар ду иза. СаӀудехь хилла. Дешеш духкуш волу туьканчу цхьа стаг чу веана боху шен туьканчу, шен зудчунна царна. ТӀехьа цхьа йоккха стаг яра карахь бер долуш чу веана. Оцу чухула вола а велла, цуьнан зудчо, яъни, шен шорта хӀума хьагуллира деши, зӀе, ега, пӀелгах, мухӀар, когах, шен лергах, массо а шен хӀума хьагуллина, тускар чу а йоьхкина, охьаехкира, охьаехкинчу хенахь, ша ягар а йина деши духкучу боху. 20 000 реал, 100 реал догӀу, 20 000 реал. То есть 20 тысяч 100 реалов догӀу. 20 тысяч реалан лур дара, и 100 мичара дели хьуна, яъни, вортан даьӀахк санна, и тӀе ма кхуьйсу аьлча санна, и элира цо, ша иза юкъара цхьа жима мухӀар хьалаайбира. Яъни, 100 реалах хӀара мухӀар ду шу нанас хьаэцна. И мухӀар хьаэцна оцу кӀанта хьаластийра шен, шайн нанна оьшуш дац мухӀар аьлла, къанбеллачу наха ца лела деши хӀума аьлла. Яъни, 20 000 реал, 20 тысяч реалан шен зудчун хӀуманаш эцна туьканчуьра ара волуш, нанас хьаэцна долу 100 реалах и мухӀар, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ, дукха хеттийра оцу кӀантана. Оцу мухӀар чохь долу Ӏуьрг мех яцара и хӀума. ХӀунда аьлча и шен нана елхийра цо, эццахь йилхира и зуда боху. И йилхича, и туьканчуьра бер карахь и араяьлча, кхуьнан зудчо элира боху, и деши духкучо: «Ахь хӀунда элира цуьнга, хӀай стаг, вайшин берашка хӀинца и дика хьожур ма яц?» Яъни царна лай йолуш санна иза. Кхуьнан нана, шен марнана лай йолуш санна боху цо, тахана, валлахӀи, шуна шайна хаа ма хаьа, элира, бусулба вежарий, ахь дийнахь, буса а хьайн чохь, Хьайн ненаца йолу юкъаметтиг ахь хьайн дӀа ца хаийтинчул тӀаьхьа, зудчуьнца ахь хьайн меттиг маллинчул тӀаьхьа, хьайн чу а хир дуй, дукхахберш иштта буйла. 100 000 реалан шен зудчунна хӀума эцча, 100 реалах шен нанас эцнарг новкъа хеттийра цунна. Цу стага ша хьа а эцна, стаг кхоьссина дӀа а вахийтина, цуьнан ахча а дӀа а тесна, тӀаьхьа а вахана, оцу стага боху, и мухӀар хьаэцахьара, зӀе а тӀе елира ша, хьан ца ийцира зудчо, ца оьшу шена, ша деши оьшуш йолуш ма яцара. Делахь и шен кӀант эцна бохуш, цунах йоккхае гӀерташ яра ша, шен кӀантана лууш ца хилча, охьаделла деши оьшуш яц ша, элира цу нанас. Яъни оццул дог дохийна шен нена, оццул хала чу яьккхина шен нана. افعل ما شئت، كما تدين تدان. Хьайн луург делахь, ахь динчуьнца хир бу хьуна бекхам. Денца-ненца хьо дика хилчахь, вай дай, вай баккхийчеран олуш, вай къоман юкъахь лелаш дийцарш ду. Оьзда волчу къонахчо зуда ялийначу хенахь, дуьххьара буьйсанна шен зудчунна бехкам хӀоттийра къонахчо. Ай шен хӀусамнана, шена хьо еза а езаш, шеца хьоьца гергарло а дезаш ялийна ю ша, амма ша цхьа бехкам хӀоттор бу хьуна шен кертахь. Шен нана ю хьуна, шен да ву хьуна. Шен нанас дуьйцуш дерг харц далахь, иза бакъ ду хьуна, и бакъ далахь, иттуза бакъ ду хьуна иза. Шен нанас дийцахь. Харц далахь шен нанас дуьйцург бакъ ду хьуна хьуна. Иттуза бакъ ду хьуна хьуна и цо цхьа хьоза бакъдерг бахахь. Ахь дуьйцург шен ненан терзи тӀе ша диллича. Ахь дуьйцург бакъ далахь, шен нанна дуьхьал далахь, харц ду хьуна иза. Иттуза ахь бакъдерг бахахь, цхьа хьоза долу бакъоне кхочур яц хьуна сан ненан дуьхьал терзи тӀехь. КӀант и дӀахаийтира, и къонах ирсе вехира олуш. Яъни и къонах ирсе вахар хӀун ду? Шен доьзалшкахь ирс оьцур ду цо, иштта шен доьзалш кхиъна. Шен нана харц елахь, и бакъ ю хьуна бохучун маьӀна хӀун ду? Харц хила а тарло иза, доцург ала а тарло цо, алийтахь, нана ю-кх иза. Нисс баккха цо. ГӀо дерг бахахь, нисс баккха цо иза. Яъни хьуна иштта хила дезаш ду-кх иза. Хьо ненаца хила везаш ву-кх, и харц елахь, واخفض لهما جناح الذل. Сийсаза тӀемаш охьатаӀаде царна хьалха. Яъни и бохург дац харцо тӀеяха бохург. Цхьанне меттехь харцо толош яц. Делахь, хьайн нана бохуш долчу, хьайн ненан терзан тӀе дилличи, хьайн нана бакъ ян езаш ю ахь. ХӀунда аьлча ненаца эгӀа йиш йолуш вац хьо. واخفض لهما جناح الذل. Хьайн сийсазаллин тӀемаш охьатаӀаделахь хьайн нанна хьалха. Хьуна кхана Ӏуьйре хьайн чохь хьайна куьзганча хьан гур ду хьуна я динарг. افعل ما شئت، كما تدين تدان. Хьайн луург де, ахь диннарг цуьнца бекхам хир бу хьуна. الجزاء من جنس العمل. Хьалийна бусалба ваша, Ӏеламчу наха дуьйцуш цхьа дийцар ду. Оцу гӀамарийн шахьаршкахь цхьана шахьарахь цхьа къонах вахара шен да эцна эмкална тӀехь. ГӀум аренашка юккъе дӀа а вахана цигахь, цига дӀакхоччу хенахь цуьнан дас элира и шиъ воьдучу: «Ванах кӀант, ша мича валош ву хьо, ма гена бу вай шина некъ?» Цу кӀанта элира шен дега: «СубхьаналлахӀ. Хьо кӀордийна шена, хӀай шен да. Хьо лелалуш вац, хьо лело, хьо ийба, хьо кӀордийна гӀехь. ГӀелвелла ша хьоьх. Шен зудчунна новкъа во хьо. Шен берашна новкъа во хьо шен чохь. ХьаьшагӀ тӀевеача совъяьлла хӀума санна хьо ваха меттиг боцуш ву ша. Шена лаьа-кх хьо гӀамарш охьа а виллина. ХӀокху хьо ваха велча хьагал мацалла лийр ву, хьоьх къинхетам бархьама, хьуна урс хьакха хьо вевина дӀаваха бохуш ву ша», — элира кӀанта шен дега. Цу дас элира: «ХӀан-хӀа, шен кӀант, хьо и даззе, данне и хӀума даза Ӏийр волуш вацахь. Хьолла цхьа жима дӀавахийтахьа вай шиъ, цхьана боккхачу тӀулга гулле, цигахь хьакхахьа шена урс», — элира дас. Цецваьлла волчу кӀанта элира: «СубхьаналлахӀ, хьуна хӀун бен ду ша эцна хьаькхчи, дӀога хьаькхчи, тигал маршка хьаькхчи, хьо хьокхуш дерг урс ма ду?» «ХӀан-хӀа, шен кӀант, эцу тӀулга уллехь хьакха лаьара шена, оцу тӀулге бӀаьрг тухуш, хьо санна жима стаг волчу хенахь сайн дена аса хьаькхнера цигахь урс». Тахана шена хии, ша динчун бекхам хьакхаьчна хиллий, الجزاء من جنس العمل. Бекхам ша динчунца ма бу. Иштта Ӏеламчу наха дуьйцуш долу дийцарех ду цхьа дийцар. Цхьана стага зуда ялийна хиллера. Ша ялийна йолуш йолу зуда, цуьнца хӀума кхаллаш охьахевшина шен къанвелла волу да, шен къаналле шераш дӀа а ваьхьна, гужмалле вирзинчу хенахь, багарчу цергаш охьаэгнера цуьнан, ткъа юуш йолу хӀума Ӏена йора цо, тоьлла Ӏена йора, тӀе Ӏена йора, Ӏади, яъни, воккха стаг шен хьоле вирзинера. Оцу хьолехь волуш волу шен да, шен зудчун хьалха юьхьӀаьржа хӀитта волавеллера иза. И стаг. Яъни, шен зудчун хьалха. Шен да. Цо деш долчу хӀуманах юьхьӀаьржа хӀитта волавелла, дӀо маьцкъара жима стол йина, цуьнан жима шен гӀант диллина, эццахь воккхуш вара цуьнан яа, эццахь а, шайна яа, шен доьзалца охьа а хууш яра, кхо ялийна шен зудчун царна, шен да дӀо йистах а ваьккхина, тоьлла охьа а хаийна, гӀант диллина цо цуьнан. Оцу меттехь цхьа хан яьллачу хенахь, кӀант доьзалхо дуьнен тӀе велира оцу стеган. Шен дуьнен чу ваьлла волу кӀант, 2 шо, 3 шо жима кхин а волавелча, ловзо, тайнигехь ловзо волавелча кӀант. Цхьа дечигаш тӀе гал яхкина, цунах ловзуш Ӏийра, Ӏаш вара иза. ЦӀа веанчу дас хаьттира оцу кӀанте: «Хьо хӀун деш вара?» — шен кӀант хьостуш. Цо элира: «Ша стол гӀант деш ву-кх». «Ой?» — жимачу бере дас боху. «Стол гӀант стенна деш ду ахьа? Хьо воккха хилча, дӀо дада санна, дӀо охьахаа хьуна деш гӀант ду шен». Эццахь кхета а кхетта жима стаг: «СубхьаналлахӀ, ша динарг! Дади чӀирхо ву-кх хьалакхуьуш», — аьлла. «الجزاء من جنس العمل». Бекхам ша динчу хӀуманца бу-кх аьлла. Оцу стага хьа а валийна, шен тоьлла тӀе охьахаийра иза. Шен зудчун дов дира цо, хьо бахьанехь дара шен аьлла, вовшийн. Яъни, оцу меттехь и стаг самавелира, кхийтира иза, шен бекхам хьабогӀур болуш бу, хӀунда аьлча жимачу беран ма ца хаьа, ша хӀун леладо. Делахь оцу беран чу диллинарг хӀун ду? Оцу беран коьрта чу диллинарг, дӀо йистах ваьккхина цуьнан хӀокхунна да ву, хӀокхо беро хаьттича, вай да ву, и шен да ву ма олу цо. Иза хӀокхунна беран хӀун муха кхетта иза? Иза воккха ма хилла да йистах ваккха везаш ву-кх аьлла. Тахана гуш ду-кх шуна керстанийн мехкашкахь. Дом престарелых хуьлу-кх массо а керстанийн, хуьлий? Цу чохь болуш болу баккхийчу нахе хаттийша. Дуккха а юьту и дом престарелых юкъадевлла Европехь, Россехь, и долу. ХӀара нах оцу дом престарелых чу тахана болчара шайн чу бехкина дай болу хан бан юьту юкъадаьлла? Ойла йиний аша цу хӀуманна? Дикачу хӀуманна юкъадаьккхиний и нах? Оцу таханлера долчу дом престарелых чохь болчу нахе хатта гӀур дарий шу хатта, аша хӀун динера шайн дайшах? Аша хӀун динера шайн наношах? ВаллахӀи, цара жоп лур ма дара шуна, кху чохь беллера уьш. الجزاء من جنس العمل. الجزاء من جنس العمل. Бекхам ша динчуьнца хуьлуш бу шуна. ВаллахӀи, цхьа стаг вевзинера суна, сайн дахарехь. Стаг вай тахана, вайна юкъахь лелаш Ӏибраташ ю уьш, Дала вайна йина масалш ду уьш. Лакхахула дӀабаьккхина пхьарс боцуш вара и. Цуьнан хьолах сайна къа хетта, и вевзачу нахе хаьттинера аса, и стаг мила ву аьлла. СубхьаналлахӀ, цуьнан хьал дийцира и вевзаш болу лулахоша цуьнан. Шен хӀусамнений, хӀинца а волуш ву шуна и стаг. Шен хӀусамнений, шен нений дов даьллера цаьршинна. Цаьршинна дов даьллачу хенахь зудчо багале йора шен марнениг. И багале йоьш йолчу балхара цӀа кхечира и стаг. ЦӀа кхаьччу хенахь, шен нанна тӀе ца хӀуттуш, зудчунна тӀе а хӀоьттина, нене ле волавелира иза. Юха нанас, ша нана хиларе терра, дуьхьал дош аьлча, меттахь цомгуш яра и нана. Чу а хьаьдда, оцу шен нанна буй туьйхира цо. لا حول ولا قوة إلا بالله. Беттах цӀий доуьйтуш. И хӀун таг хилла? И таг цул тӀаьхьа. Оцу дийнахь, шолгӀачу дийнахь йоккха стаг ма ю, меттахь цуьнга хьовса лулахой шаьш чу дахча, бетта йохийнера оцу зудчо, охьакхетта. Цкъа юьхьанца охьакхетта ша, охьакхетта ша аьллера цо. Юха шаьш йиттине ца йиттича, шайна довнаш хезий дера, тоьхний те аьлла. Лулахой ма вац, къам ца веш Ӏеш. Шаьш тӀаьхьадевлла хьаьвсича, цу зудчо дийцира шайна, валлахӀи, охьа а ма ца кхетта ша. Шен несеца шен дов даьлла шаьш лоьцучу хенахь, шен кӀант чу а веана, шен зудчунна тӀе а хӀоьттина, шен нана йолчу шена буй туьйхира шен кӀанта. И хӀума ца лало-кх шен боху, дуккха а яьлла елла и зуда. لا حول ولا قوة إلا بالله. Цул тӀаьхьа, и еллачул тӀаьхьа, зуда еллачул тӀаьхьа, яъни, яла а елла, дийна а йолуш, цо и буй тоьхначул тӀаьхьа, 10, 15 де ца делира боху цуьнан лулахоша. Цех чохь болх беш, аннаш токхуш волу, аннаш дечиг пхьар вара иза. Цу чохь оцу эчко юха озийна, берриге а пхьарс белш тӀе кхаччалц дӀабаьккхира цуьнан. Оцу нанна тоьхна болу буй. ВаллахӀи, и таг гина ма ву со, дуккхаза а. И таг вовза ма вевза суна, шен цӀарца а. لا حول ولا قوة إلا Шен нанна тоьхна болуш болу и буй, и берриге белшаш тӀе кхаччалц дӀа а даьккхина волу стаг ган ма гина суна. الجزاء من جنس العمل. Бекхам динчу хӀуманца ду шуна. АллахӀ Дала и аьчкаш, Делан эскар ма ду и массо а хӀума. АллахӀ аьчка цергаш йолчу саьрмике дӀадаийти-кх цуьнан куьг. Теш дац шу оцу хӀуманна? И аннаш ходуш долуш долчу оцу циркулярке АллахӀ эскар ма ду иза. Дала оьгӀазло оцу стагана йинчул тӀаьхьа. Шен нанна тоьхна долуш долу и куьг, и буй, АллахӀ Дала 10-15 де далале ши кӀира ду-кх иза. Ши кӀира далале оцу аьчка цергаш болу саьрмике дӀакхаллийти цуьнан куьг. لا حول ولا قوة إلا بالله. الجزاء من جنس العمل. Бакъдерг дуьйцуш волу элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, бекхам аша динчу хӀуманца хир бу шуна. Бакъдерг дуьйцуш волу элчано боху, صلى الله عليه وسلم, кху дуьнен чохь бекхам сиха беш долу хӀума деца-ненаца гӀо хилар ду. Цул гӀо хӀун хир ду? Шен зудчунна тӀе а хӀуьттуш, нене лере тера, еттарм вай дийца а ца дуьйцу. Еттар летарм дийца а ца дуьйцу. Хьайн зудчунна тӀе а хӀоьттина, ахь нене гӀо дош аьлла, хьайн ненан дог дохийчи, хаалахь, хьайн лераме ваша. Хаалахь, хьайн лераме йиша. الجزاء من جنس العمل. ШолгӀа долуш и Ӏазап кху дуьнен чу юхадогӀур ду, я эхартахь кӀелхьарвалар хир дац хьуна. Дуьнен чохь АллахӀ Дала бусулба стаге дуьнен чохь чӀир эцча, халас! Кхидолу къинош Дала хӀокху дуьнен чохь чӀир эцча вайгара девллачу хӀуманна каффарат дой къематдийнахь, цунна хатта а ца хоттуш вуьтуш, цунна къинхетаме ву АллахӀ. Амма деца-ненаца гӀо хилар кху дуьнен чохь чӀир оьцу, эхартахь Ӏазап хьакхало цунах. لا حول ولا قوة إلا بالله. Сийдолу элчано, عليه الصلاة والسلام, боху, Ибн Ӏумар, رضي الله عنه, дийцина хьадисехь: ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة. Къематчу дийнахь АллахӀ дӀа а хьожур воцуш цхьа кхоъ ву-кх. АллахӀ дӀа а хьожур воцуш, дӀатесна вуьтур волуш кхо стаг ву. АллахӀ лардойла вай царах. Хьалхарниг: العاق لوالديه. Шен деца-ненаца гӀо хилла волуш волу стаг ву-кх. АллахӀ дӀа а хьожур вац цунна, ла хьавла ва ла къуввата. Дала ша дӀа а хьожур вац цунна. Тергал вийр вац къематчу дийнахь. Оццул доккха долчу, оццул къиза долчу, оццул тамашийна ирча долчу дийнахь, къематчу дийнахь АллахӀ дӀа а хьожур вац ша цунна. Къинхетамца. ومدمن الخمر. Къаьркъа муьйлуш даиман лелла цу тӀехь веллачуьнга. والمنان عطاء. Ша елла хӀума тӀех етташ болчаьрца. Ша дина долуш долу хӀума хӀара ас хьуна ца дира, ас хьуна догӀуриг гӀуллакх ца дира, ас хьуна хӀара ца елира, ас хьайна динчунна хьо реза вац даимна, аьлла дина долуш долу хӀума нахана тӀех детташ волу стаг, оцу кхаа стаге дӀа а хьожур вац цара. وثلاثة لا يدخل الجنة. Юха боху элчано, Ӏалайхиссалам, кхоъ ялсамане гӀахне гӀур вац шуна цу дийнахь. Хьалхарниг: العاق لوالديه. Деца-ненаца гӀо хилларг ялсамане гӀур вац шуна. لا حول ولا قوة إلا بالله. Элчано боху, Ӏалайхиссалам, цу дийнахь, цу къематчу дийнахь нах ялсамане оьхучу хенахь, ялсамане Дала вохуьйтур воцуш, ялсамане йихкина цхьа кхо стаг ву-кх. Хьалхарниг: العاق لوالديه. Шен деца-ненаца гӀо хилларг ву-кх. Дала ца вохуьйту ялсамане. والديوث, кӀилло ю-кх. КӀилло йохуьйтур яц цкъа а ялсамане Дала. Дайюс, и мила ву боху? Хьафизул Мунзиричо боху, ад-дайюс, и мила ву аьлчи, шен зудчо, я йишас, я нанас, я шен хӀусамнанас зина леладой хууш. Хууш боху ду, шен подозрение йолуш, кхий долуш. Шен доьзалехь, шен чохь болуш болу, шен куьг кӀелахь болу зударша зина дой хууш. И зина цара дешшехь, и мага а мегаш, къурд бина, хӀума дацара и боху, шен мер кӀелахь, ша дӀа а тоьттуш, хӀума ца нисделчахьана, и зина нахаца шен гергарчарна дичи, йоӀана дичи, зудчунна дичи, шен йишина, хьанна а шен кертахь и зина лелчи, бен ца хеташ волу стаг, дайюс, кӀилло ю иза, لا يدخل الجنة. ديوث لا يدخل الجنة. Ялсамани чу гӀур яц и кӀилло боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Уггар хьалха العاق لوالديه. Деца-ненаца гӀо хилларг لا يدخل الجنة. Ялсамани гӀур вац боху Элчано, Ӏалайхиссалам. الديوث, кӀилло. Ялсамани гӀур яц и кӀилло. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалам, والرجلة من النساء. Зударех борша стаг санна лелла йолуш йолу зуда لا يدخل الجنة. Ялсамани гӀур яц. Борша стаг, хӀума шена тӀе а лаьцна, борша стаг санна лелаш йолу зуда, يدخل الجنة, ялсамане гӀур яц. Хеча леларе тера, масала, тӀехула юбка йоцуш, еккъа хеча йоьхна зударий ма хуьлу. الرجلة, стегарех тера лелар ду иза, ташаббугь ю. Йоцца мешшин меш охьахецна лелар, подмальчишкаш бохуш. Стагах тера лелар ду иза. Аз там дан гӀертар. Я тӀе чу йоьхуш чохь стаг санна дӀа урхалла куьйгахь, керта урхалла буйна а лаьцна, борша стаг санна лелар. الرجلة لا يدخل الجنة. الديوث, кӀилло, لا يدخل الجنة. العاق لوالديه لا يدخل الجنة. Бекхам ахь динчу хӀуманца хуьлуш бу. افعل ما شئت كما تدين تدان. Хьайна луъург де ахь, ахь динчу хӀуманца хир бу хьуна бекхам. افعل ما شئت كما تدين تدان. الجزاء من جنس العمل. Бекхам ахь динчух тера копи ю иза, яъни. Копи муха хуьлу, яккха-яккха, ахь чу ма-диллара кехат хьалуш. Яъни ахь динчу хӀуманца изза хьуна хьан бекхам хир болуш. Иза вайн хьалхалера дийцарш жайнашкахь дуьйцу Ибн ХӀишам, рахьимахуллахӀ, шен жайни чохь дуьйцу цо. Сахьибул Хьадр дийцар, Хьадр олуш йолу цхьа гӀала ю иза. ХӀинца йолуш Ӏиракъний, Сири юккъахь хилла, шен хан чохь хилла гӀала ю, тӀап аьлла дуьнен чуьра доьдайна дӀаяьлла гӀала ю иза. Сатран олуш паччахь вара цигахь, яъни Дайзан ибн МуӀавия олуш паччахь вара цигахь. Сахьибул Хьадр. Оцу Хьадр олуш йолчу гӀалин паччахь вара иза. Хьадр бохуш йолу гӀала حصن على حافة الفرات. Фурат, оцу Евфрат хи йистехь, бердаш тӀехь, цхьа гӀала яра иза. Оцу пенаш юккъахь инзаре йоккха йина гӀала яра. И гӀаланна го бинера Сапурс, яъни оьрсийн маттахь аьлча Шапур ву иза. Оцу Шапур олуш волу персский, иранский цӀе паччахь ву. Оцу Шапуро го лаьцнера, шина шарахь латтийнера цо и гӀала. Ал-Хьадр олуш, инзаре йоккха хаза гӀала яра иза. Дукха рицкъ чохь долуш, дукха ницкъ чохь болуш, инзаре дукха йоккха гӀала яра иза. И хьа ца яккхалуш Шапур олуш волу паччахь, цуьнан го бина оцу гӀаппан, оцу Хьадр олуш йолчу гӀаланна го бина Шапур лаьттира шина шарахь. Оцу Шапурца, яъни оцу паччахь, оцу йоккха хир йолуш йолу Хьадр олуш йолу гӀали чохь волу паччахь Сатуран, оцу Сатуранцанний араяьлла цуьнан йоӀанна и Шапур бохуш волу паччахь гинера, Иран паччахь. И тӀаьхьалера, са хьалхалера заман. И Шапур гинчу хенахь Ибн ХӀишам шен тарих чохь хьаялийна ю и дийцар. Оцу йоӀанна и кӀант, и Шапур паччахь везавеллера, дарен кучамаш йоьхна, боккха коьрта таж тиллина, маса, дашо мехала тӀулгаш чу дехкина, боккха дашо таж коьртахь, чӀогӀа хаза исбаьхьа стаг хиллера боху и Шапур. И Шапур везавеллера оцу йоӀанна. Надира бохуш йолу йоӀ яра цуьнан. Оцу Надира бохуш йолу йоӀ бинту Сатуран, оцу Сатуран паччахь йоӀ ю иза. И стаг шена везавелча, хӀара ду-кх и зударий, цхьаболу зударий хьекъал, церан безамийн хьекъал. لا حول ولا قوة إلا بالله. Оцу йоӀа къайлаха яйъина оцу Шапур волчу буьйсанна. Цуьнга элира-кх, ша хьуна оцу Хьадр бохуш йолу шайн йоккхачу гӀалан неӀарш хьайиллина, шаьш чу чу дахка шайна аьтто баккхахь, ша хьайн маре юьгур юй ахьа. И Шапур везавелла волчу оцу Надирас и элира цуьнга. Вукхо бакъ ду, ша ялор ю хьо аьлла, дош делира цуьнга. Цуьнан да Сатуран буьйсанна и дӀа а вижийтина, цуьнан гӀайбе юккъера догӀанаш лечкъа а дина. Цхьана риваятехь, иштта кхечу дийцарехь, кхечу кепара дийцина боху Ибн ХӀишам. Оцу Надирас оцу шайн гӀали чу хи догӀуш йолу цхьа кӀорге атта чувоьллуш йолу оцу гӀалин буххула цхьа меттиг йийцинера царна, цига буххула эскарш чу а девлла, гӀоппа ковинаш хьа а диллина, цу чу лилла хир ю ша. Шапур шен эскарца чу а иккхина оцу гӀали чу. Ерриге и гӀала хьанал йина, цу чуьра зударий йийсар бира цара, деши, мел йолуш йолу и гӀала хӀаллакйина, йохийна, дӀа а яьккхина. И паччахь, оцу йоьӀан да, оцу шен пачхьалкхан, шен къоман, шен ден ямартло йина йолу и йоӀ, и Надира, оцу Сатуран йоӀ. Цуьнан да цара чоьхьабевлчу хенахь хьа а лаьцна, говраш тӀехьа а тесна, ватӀийра вовшах ваьккхина. Текхийна вийра цара цуьнан да, паччахь. Цуьнан дерриг паччахьалла дохийра цара, и гӀала йохийра цара. Цу гӀали чуьра къонахий лайш бина дӀабигира, цу чуьра зударий йийсар бина дӀабигира цара. Цу чохь мел долуш долу рицкъ дӀадаьхьира цара. Шапур, ша хьуна чӀагӀо йинера, ялор ю аьлла. Ялийра и йоӀ, Надира. Ялийна цуьнца шен хьашт чекх ма даьлла. буьйсанна йижина Ӏаш болчу метте, оцу шапурас дӀахьа а даьхьна, варакъату ас, мирт олуш, дитт ду иза, кӀохцалий долуш, яъни, дитт ду, мирт. Оцу мирт олуш долчу диттах даьккхина га, цуьнан метта охьа а тесна, цуьнга хьоьжуш Ӏаш вара дехьа а велла шапур. Хьикамашха ду хӀара дийцар. Аль-джазау мин джинсил Ӏамал, бекхам ахь динчуьнца ма бу. Шен керчаш Ӏаш и гӀа Ӏитталуш, са ма иккхира и йоӀ. Принцесса ма ю, даиман дареш юккъахь, кӀеда месий, гӀеза месий, юргӀанаш тӀе кӀел туьйсуш Ӏийна йолу, гӀа Ӏоттаделча цец ма яьлла. Яъни кхин цуьнан Ӏитталуш ма дацара гӀаш. Хьала а иккхина, шена тогур ба элира цо. Тогур бахьаш хьавеача тӀехӀоьттина лаьтташ шапур вара. «أهذا الذي أسحرك؟» Хьан наб яйнарг, хьан синтем бохийнарг и гӀа дуй? Ду, элира оцу йоӀа хьала а гӀаьттина. «نعم». قال: «فما كان أبوك يصنع بك يا نديرة؟» ХӀай Надира, ма хаза йоӀ, ма дика йоӀ ю. Ша ялийна шен зуда ю-кх. Хьан дас муха лелош яра? Оцу йоӀа элира: «كان يفرش لي الديباج». Дарен меттанаш дахкийтара шена шен дас. «ويلبسني الحرير». Дарен ведарш тӀехь лелийтара шена. Уггар хӀокху дуьнен тӀехь нахана ойла а ца йина долуш долу хӀума хьа а дохьий, и дӀа а дӀадолалла шена. ХӀокху дуьненна мел долуш долу маларш малдора, иштта дика лелош яра хьуна шен дас, элира цо. Хьан дена болу бекхам нийса хетий хьуна айхьа бина болу, элира оцу шапурас. Хьайн дена оццул хьо дика лелош хилла волуш волу хьайн дена даренаш дешеш юккъахь, хьо йилла яхьа меттиг боцуш, хьо еза а езаш, хьайн дас хьо лелийна хилча, оцу СатӀуран паччахьо оццул дика шен йоӀ хьо лелийна хилча, ахь цунна бекхам муха бина хьайн дена теш баьккхина, цуьнан догӀа лачийна, я цуьнан къайле йийцина, шайга хӀара гӀала хьа а яккхийтина. Оцу гӀано йина йолчу новкъаллин са мел ю-кх хьо, юй а ю. ТӀаккха оццул хьан дас санна шега хьо лела а лур ма яц. Оцу хьайн дена ахь тешнабехк бина болу, суна ахь кхин а атта бийр бу тешнабехк. Катоьхна цо меш тӀера хьалаьцна, йоӀ, и Надира. И меш хьа а ялийна, говр чу а ялийтина оцу шен заманан къоргӀий чохь. Цуьнан меш оцу говрийн цӀоганах дӀа а йихкина, «ХӀай!» аьлла, говр дӀахийцира цо. Текхийна, текхийна, яллалц оцу гӀамаш, оцу гӀаланаш чухула текхош, оцу говро текхийна йира и йоӀ. الجزاء من جنس العمل. Шапур Ӏовдал ма вацара. Цунна хаьара, шен дена бина болу тешнабехк цу йоӀа шена а бийр буй. Амма АллахӀ цкъа а наб кхеташ вац иза, я набара таро дӀалоцуш вац иза. الجزاء من جنس العمل. Бекхам ша бинчуьнца бу. Шен дена Ӏеса хилла йолу йоӀ, шен да вейтина йолу говраш тӀехь а тесна текхийна да вейтина йолу йоӀ, Шапура цхьа кӀира далале, и йоӀ яйтира шен зуда яла а йина. Шен дош чекхдаьккхина. Цул тӀаьхьа цунна оьшуш ма яц, шен долу цуьнца гӀуллакх самукъа дӀадаьлчахь. И санна болу Надирара цуьнан дуккха а хир ма бу. Тахана, хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша, хьо хьайн махкана ямарта хилча, АллахӀ Дала иштта хьайн мостагӀчуьнга хӀаллаквойтур ву шен махкана ямарта верг. АллахӀ Дала хьайн деца-ненаца хьо гӀо валахь, чӀир оьцур ю хьоьгара. فما من ظالم إلا سيبلى بأظلم. Цхьа а зуламхо вуьтур ма вац АллахӀ шел воккха зуламхо коча сатош. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, оцу дийцаршкахь вайн дуккха масалш ду шуна, уьш цхьа кӀеззиг хир долу хӀокху сахьт чохь гулдина дийцарш бай дац вай шуна кхоьссинарш. Хьалхалера, кӀорггера хьалхалера заман чуьра дийцарш далий вай, юккъера заман дийцарш далий, вай заман чу вайна девзаш далий, уьш дало чеккхе йоцуш дукха ду вайна. Хьуна хьайна, айхьа ойла е хьайн чохь, хьайн лулахь, хьайн керташкахь. Цхьанхьа дуй те кӀанта да хьийзош меттиг? Я да хьалха хьийзийна, шен да хьийзийначун дӀабекхам хилла меттиг? الجزاء من جنس العمل. Бекхам аша динчу хӀуманца хир болуш бу шуна. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий. Лекха хир волчу Дала суна, шуна гечдойла. Лекха хир волчу Дала къинхетам бойла вай массарах. Дала вешан дашна, наношна муьтӀахь хила, ша реза волу ниӀмате ялсаманешка дигийла вай. Оцу лекха хир волчу Дала оцу дена-нанна гӀо хиларх лардойла вай. Вайгара йийлина йолчу ледарлошна АллахӀа гечдойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.